Ahoj, Cetinka i droga na Nidek. Now continue straight. O, continue straight powiedziała. To cisnemy prosto nazad z następnego. Continue 250 meters. Ty, ale ona mi dużo podpowiada. No w każdym razie są po czeskiej stronie i to jest coś pięknego. Nie wiem jak wy, ale my Czechów fest lubimy, fest im przejemy. No jak im nie przejać? Soszowa się fajnie cisło. Podróż z górki. No a te roski trzeba je sprawdzić. Co tam te szłapy jeszcze mają? No i wczoraj udało się. Kolejny koncert, słuchajcie. A wiecie o czym to będzie? Będzie o roladzie, kloskach i modrej kapuście. No i do was pytanie, do jakiej piosenki? Napiszcie w komentarzu, a ten co zgodnie, to napiszemy, że zgodnie. No i się zaczęło. Pani powiedziała, continue 2 kilometers. No to da cisce 2 km i zobaczymy jak drabko mi to pójdzie. No idzie tak drabko, jak mogę iść. No taki no dychu, wiecie, żeby nie było smutno, że wy tak dychocie jak łazicie po górach, nie? Generalnie idealny rychtung na to co przed nami, a zapowiada się w pieronie koncertów. Także dajcie pozór, bycie z nami i do następnego. Chyba, że nie będzie następnego. Coś ta frylka chyba mnie za bozna robi. Jo, cisna i końca nie widać. I dalej nie widać. Na szczęście każda górka ma swój początek, ale ma też swój koniec. I teraz ciśniemy na dół. Idea na kolejny koncek. Tada! Czymcie się.